Ayo. Aduh anjing. Astagfirullahaladzim. Kamu sih masuknya pemain masuk-masuk aja nggak masuk Assalamualaikum atau apa dulu kek. Aku lagi push rank ini masalahnya sama teman-teman aku Jilong aku udah jadi nih. Ya elah santuy kali. BTW malam ini gue bisa nginep di sini nggak? Di rumah lo di sini. Ya boleh lah, lagian kan aku di sini sendirian jadi boleh-boleh aja kalau emang kamu mau nginep boleh-boleh aja. Kamu ranknya udah master berapa? Aku baru master 2. Gua sih kalau gak salah master 3 ya. Master 5 gua master 5. Cuman pas kemarin gua push rank 2 malam gitu. Gua naik 1 bintang, turunnya 5 bintang gitu, men. Capek gua push rank, gak jadi gua jadi top global. Aku kan pengen jadi pro player. Pro player mau gantiin Just No Limit. Tapi ini Jinong aku baru level 11 ini. Woi buruan attack woi. Aduh bro, kayaknya gua gak jadi nginep deh. Gak jadi nginep di sini deh. Gua disuruh nganter ini dulu nih. Mama gua nge-WA suruh anter gua ke sana. Oke. Ya, mendingan lu besok ke dokter aja deh. Ya, ke dokter aja mendingan lu cek aja dulu itu gimana itu. Lu bersin-bersin gitu. Ih, takut bahaya loh. Serius dah. Oh gitu ya udah nanti besok aku ke dokter deh minta antar sama mama. Ya udah deh Cik, gue pamit dulu ya. Nanti paling besok kalau gue mau nginep gue balik lagi ke sini ya. Gue balik dulu ya, oke? Nanti gue kesini lagi. Lu tunggu di sini di kosan, oke? Gue balik dulu ya. Ntar gue kesini lagi ya. Alarm berisik kamarnya. Jam berapa sih? Jam 8. Dingin. Ayo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kirain lu belum bangun. Kamu ngagetin terus aku kenapa sih? Aku kan lagi beres-beres tunggu sih. Kenapa sih? Lu lagi beres-beres tau nggak? Ya jadi lu gimana sekarang? Hari ini jadi nggak dicek? Ke dokter enak sekali. Tidur di kamar lu enak banget ya? Tidur di kamar gua tuh nggak enak banget. Jadi nggak ke dokter sekarang? Aku kan udah bilang waktu malam ke mama
kalau aku tuh nanti besok mau diperiksa dan nanti aku siang aja kayaknya ke dokternya. Oh, kirain gak jadi. Lu beneran ya harus dicek deh. Gue jadi agak geli-geli dikit nih ke gue nih. Apaan sih? Enggak. Amit-amit. Bahkan kan sekarang lagi maraknya corona gitu. Bahaya loh, mendingan cek kalau menurut gue sih. Enggak, aku nggak corona. Apaan sih, tiap ada orang bersin dikit bilang corona. Enggak. Culun gitu anjing. Bencong banget anjing. Bukan udah batuk lagi. Emang kenapa batuk sedikit doang kok? Bahaya, itu bahaya loh. Sumpah itu bahaya. Lu harus beneran cek deh. Bahaya loh menurutku, itu mendingan buruan cek deh. Mendingan buruan cek ke dokter. Itu bahaya sumpah. Udah flu, batuk itu bahaya. Buruan dah menurut lu, buruan lu. Pokoknya lu jangan deket-deket sama gue deh kali ini. Corona aja sih, mentang-mentang sekarang lagi maraknya virus corona. Tapi ngeri juga sih kalau misalkan aku corona, bahaya. Udah bilahi min dalik. Jangan sampai dong, aku kan kembaran kamu. Nanti kalau misalkan aku kena virus corona terus aku meninggal, aku kan belum bawa apa-apa kan. Aku belum bawa apa-apa buat akhirat nanti. Masa sih aku harus wah, ya kakak gitu-gitu amat sih. Udahlah. Kenapa sih dikit-dikit corona. Aku kan belum kecapai cita-cita aku jadi gamers. Enggak. Udah, aku mau mandi dulu. Ya udah, kalau emang mau mandi aja, tapi lu itu harus buruan cek ke dokter. Oke? Udah, lu jangan kayak gitu, ubah penampilan lo biar kayak cowok beneran. Kacamata kayak gitu. Culun banget itu celana lagi anjing. Tinggi banget dah. Udah buruan. Udah jangan. Ya udah buruan, kalau emang mau mandi buruan. Kamu jangan nakutin aku terus coba. Bilangin mama. Ya udah, gue cabut aja. Anjing geli bangsat ya. Geli sumpah. Mau dibilang mendalik ya.